Shalom, teˇ g'aˇ le le. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw July ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 11 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, teˇ g'aˇ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, maˇ ha lehˬ g'a leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ ve cawˬ ve yoˬ. G'a shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to pui g'a jawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw. Miˬ hiˆ chehˇ ve, luˬ ve shoˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw. Iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw. Luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi taw taw hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha meh maˇ mawˬ ve le laˇ? G'uiˬsha maˇ shiˍ ve le laˇ? G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ piˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka nehˉ 1 te leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ cawˬ-a ve, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ-a ve, teˇ paˉ laˇ ceh tiˉ maˇ hpfuhˇ tcuh laˇ, teˇ paˉ laˇ kaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw ceh tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh maˇ g'a hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ceh tiˉ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui paw la-oˬ ve pa taw hk'e leh maˇ suh gaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve pa taw maˇ dawˇ haˍ gaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a htaˇ, ha lehˬ ha k'a te chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e te leh cawˬ taˍ ve le. G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, hk'a biˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ shehˆ maˬ ceh k'oˆ tuˬ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, vuiˬ maˇ g'a ve, teh maˇ g'a ve, ca yuˬ maˇ g'a ve, k'awꞈ htehˍ laˇ kaꞈ maˇ g'a ve, shehˆ maˬ cawˬ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Chi ve awˬ leuˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˆ, hk'a chi shehˆ maˬ ceh k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh to nuˇ to shaˆ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ 12:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ-oˬ ve pa taw, suh ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o maˇ suh. Suh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ suh tuˬ yoˬ naˉ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, ha lehˬ ha k'a chehˇ ve teˇ hkui chaw teˇ g'aˇ laˬ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ taˆ-e laˇ leh, nawˬ a shu le k'oˆ leh ngaˬ suh jawˇmawˇ k'oˆ ve, chaw caˇ laˇ awˬ hk'aw nyi k'o nawˬ awˉ lawˉ peu g'a suh tuˬ yaꞈ nyi nawˬ suh yaˇ gaˬ ve law k'o, po htoˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ nehˉ maˇ bvuhˇ sheˍ, ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ sheˍ ngaˬ maˇ suh gaˇ nyi taˇ suh maˇ hpehꞈ, chaw caˇ laˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ-oˬ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o teˇ hkui chehˇ a nehˬ maˇ awˬ chawˇ te daꞈ, nawˬ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ leh, suh jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ leh zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tcuhˇ keu caˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ, caˇ peuˬ-a leh suh jawˇmawˇ chi zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve, oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve liꞈ k'oˆ a yuˬ leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yawˇ ve awˬ meh oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, mawˇ awˬ mehˍ miˬ awˬ k'awꞈ gu pa bvuhꞈ keu piˇ-a ve. Teˇ hkui gaˬ leh suh jawˇmawˇ k'awꞈ nawˇ, Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve caˇ caˬ taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ngaˬ daꞈ jaˇ ve te laˇ peuˬ taw ngaˬ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te laˇ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ ve nawˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ ve awˬ meh chi awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh piˇ-a k'oˆ leh, yehˬ shehˆ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ oˇ awˬ leh meuˇ yuˬ teh ve awˬ meh chi cuˉ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ gaˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ suh yaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyi pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ Germany ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve caꞈ poˍ te leh maꞈ bawˆ ve, shu bawˆ a laˇ ve pa taw caꞈ poˍ ce ve cawˬ hpa teˇ hpehˇ ce leh ponˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shu laꞈ sheh hk'aw gaˬ leh shu hpeh ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon pa taw k'awꞈ ponˬ tawˆ la ve, teˇ pawˆ yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ gaˬ ve, teˇ pawˆ maꞈ caꞈ poˍ k'awꞈ ciˇ leh maꞈ k'awꞈ bawˆ ve, teˇ pawˆ shu k'awꞈ bawˆ laˇ leh caꞈ poˍ k'awꞈ ce leh yawˇ shu k'awꞈ hehnˇ jaˇ kuiˬ lo hpeh keu laˇ ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ bon daꞈ ve teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ tawˆ la gaˬ ve yoˬ. K'awꞈ tawˆ la gaˬ ve maꞈ lonˉ kaꞈ peu eˬ ve nyi na, oˇ caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ g'a g'a ponˬ ve, a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve chaw chi hpaˇ k'oˆ leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ yaꞈ k'aw lo, yaꞈ k'aw juˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ htiˍ leh suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ suh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh, caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ g'aꞈ maˇ suh k'oˆ htawˇ, yawˇ ve suh yaˇ gaˬ laˇ k'o, hk'a daꞈ daꞈ e chehˇ ve kaꞈ kaˇ htiˍ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ awˬ bon htaꞈ hpehꞈ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ leh suh gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ suh tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te, nawˬ maˇ maw, nawˬ g'a suh tehˬ tehˬ ve yoˬ, maˇ g'a suh tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw suh gaˇ jaˇ ve taˇ cawˬ piˇ nawˬ g'a suh tuˬ ve, g'a suh tuˬ ve pa taw maˇ suh gaˇ leh a shaꞈ teꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ a kaꞈ, nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o g'a k'awꞈ suh tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi chehˇ sha puiˉ jaˇ ve pa taw co zuhˬ jaˇ maˇ heˆ. Chehˇ sha puiˉ jaˇ pa kaꞈ laꞈ haˉ suh ve, naˬ hk'ehꞈ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ suh ve maˇ heˆ. Naˬ jaˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh oˇ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ k'oˆ yaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve laꞈ shawnˍ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ ve a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve maˇ maw maw k'o suh ve k'oˆ ve gaˬ la tuˬ ve k'oˆ yehˬ, oˇ ve htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ gaˬ e tuˬ ve, maˇ gaˬ sheˍ htaˇ taˇ ca dawˇ haˍ chehˇ. Ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ chehˇ leh pyawˬ pyawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, g'a ha lehˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ ceˇ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ha lehˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw nyi ma k'aꞈ k'awehˇ e loꞈ e te leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve le. Ha lehˬ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ mawˇ puiˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Chi pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nawˬ ha lehˬ ve cawˬ piˇ le. Nawˬ ve yehˬ yaˇ awˬ miˇ ma geh kaꞈ ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ geh kaꞈ ha lehˬ ve hk'a, awˬ moˍ awˬ cuˇ geh ha lehˬ ve cawˬ piˇ. Ha lehˬ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ geh ceh tiˉ taˇ cawˬ piˇ, chaw hk'a peu-eˬ geh ha lehˬ ve chi cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 12 maˬ kaˉ naˉ 43 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Neˍhaˍmiˆ liꞈ 12:43, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ maˇ maˇ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ ve pa taw yoˬ. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ pawehˇ te kuiˬ lo hpawnˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve, a pa taw G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve ha lehˬ ve oˇ chi a htoꞈ ma le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ peuˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve ha lehˬ jaˇ ve chi ve k'oˆ chaw G'uiˬsha te laˇ ve ceˇ. Ha lehˬ ve chaw G'uiˬsha te laˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve le. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ ve pa taw yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui maˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ g'a chehˇ ve, shu mvuhˇmiˬ shu miˬ lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Baˆshaˆ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a ca te chehˇ ve ha lehˬ maˇ g'a ve cawˬ taˍ ve, teˇ hkui a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve venˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a pawehˇ te ve kuˬ hpawnˬ ve zuhˇ ehˍ shaˇ kehˬ ve k'ai ve ceˇ. Chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceˇ. Chi hk'e le maˇ g'a te ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ ha lehˬ tuˬ loˍ ve, teˇ caˇ hti dawˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ yoˬ mehˍ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, g'a g'uiˬ ve le. G'uiˬ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬ ve k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ lehˬ maˇ g'uiˬ puiˉ chaw yaˇ maˇ heˆ k'o le. K'o G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma taw g'uiˬ tcuh ve le. Awˬ naw ha lehˬ ve leh g'uiˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ sheˍ le. G'uiˬ ve chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, g'uiˬ ve chi ngaˬ hui awˬ to hpawˇ lo g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ to hpawˇ lo nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nyi g'uiˬ piˇ-a nyi leh g'uiˬ piˇ-a k'oˆ lehˬ hto, k'ehˉ suhˍ te piˇ-a k'oˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ hk'aw cawˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve hk'a peu-eˬ lawˬ-e ve le. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ vaꞈ goˬ te-a laˇ k'o, yawˇ htaꞈ g'uiˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a te ve, g'aˇ hteꞈ g'uiˬ tuˬ te-a yawˇ g'uiˬ-a laˇ k'o, yawˇ vaꞈ goˬ te leh yawˇ hpehꞈ bawˬ leh yawˇ hui chaˆ keu-a ve chi tawˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ-a laˇ, g'uiˬ piˇ-a htaˇ ponˬ-a laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ sheˍ le k'ai ve pa taw, g'uiˬ ve chi hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ha k'aˉ g'uiˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui g'uiˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui naˬ ve kaꞈ na-e ve le. Naˬ jaˇ laˇ k'o, naˬ jaˇ naˬ jaˇ naˬ jaˇ k'oˆ k'o, chi hk'e kaꞈ naˬ ve k'oˆ laˇ k'o, g'uiˬ-a k'o naˬ ve kaꞈ na-e ve yoˬ. G'uiˬ ve teˇ ceuˬ chi nyi ma awˬ suhˍ caˆ cawˬ ve pawˆ ve kaꞈ cawˇ jaˇ ve ceˇ. Chi pa taw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve g'uiˬ puiˉ jaˇ k'o, nyi ma shiˍ pawˆ pawˆ daꞈ jaˇ ve, nyi ma shiˍ pawˆ ve daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'uiˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ to ve awˬ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ ve yoˬ. Nyi ma hpawˇ g'a k'oˆ ve k'o, nyi ma tu la ve le. G'uiˬ ve chi nyi ma tu la ve, g'uiˬ puiˉ ha lehˬ puiˉ k'o, shaw a caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve, chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ puiˉ ve chaw lehˬ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ suh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve g'uiˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬ ve, ha lehˬ puiˉ ve g'uiˬ ve, yaˇ dawˇ g'uiˬ tuˬ g'a te ve le. Mehˆ hpfuhˇ ve awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon g'uiˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Chaw laiˉ g'aˇ g'uiˬ maˇ puiˉ maˇ g'uiˬ. Maˇ g'uiˬ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ lehˬ chuˇ nuˬ ehˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ lehˬ sheˍ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Shu haꞈ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ g'a k'oˆ k'o, cawˬ maˇ jaˇ naˉ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh Ciˇ cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 te leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o awˬ hk'a leh, paw la ve awˬ yanˇ cawˬ ve, hk'e suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve, k'oˆ k'o, paw la ve, ti ve le, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ, k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'uiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve cawˬ ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ yoˬ. Chi ve oˇ teˇ paˉ lo paw la ve cawˬ k'o, suh ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw maˇ suh sheˍ htaˇ hk'a lehˬ ha hk'a te chehˇ k'oˆ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ ve gaˬ la tuˬ ve, chi pa taw dawˇ haˍ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ laˇ laiˉ taˇ peu-eˬ piˇ hk'a dehꞈ ha lehˬ k'oˆ ve, g'uiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ maw k'o nawˬ g'a hawˍ tuˬ ve, chi pa taw maˇ hawˍ sheˍ htaˇ g'uiˬ htaˇ hk'a dehꞈ g'uiˬ-a k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi nawˬ hk'a dehꞈ hkanˍ caˉ leh chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve, hawˍ tcuh laˇ k'o hk'a jehˇ zuhˆ hawˍ, g'uiˬ tcuh laˇ k'o hk'a jehˇ zuhˆ g'uiˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ hk'a dehꞈ teꞈ, nawˬ maˇ teꞈ g'a ve suh ve awˬ yanˇ gaˬ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ paˉ lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu faˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ haˆ haˆ peu-eˬ tuˬ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh cawˬ tuˬ, maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve pa taw leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ k'o daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ, suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a taˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ shawˉ lehˬ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ leh ha lehˬ a k'a nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ga laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shiˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, ha lehˬ ve leh g'uiˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ shiˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ paw piˇ g'a leh, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˍ ve awˬ hkui piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve leh ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon, G'uiˬsha kaꞈ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ htaˇ, haꞈ ve shaˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ taˇ dawˇ haˍ, awˬ g'aˇ yuˬ coˇ caˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, dawˇ law kuiˬ te g'uˇ suhˍ pon, awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ shonˇ tcuh. Nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, naˬ hoꞈ hk'aw awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ tuˬ, coˇ caˇ ve hk'aw yawˇ k'o chiˇ aꞈ lawˬ. Ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon, G'uiˬsha kaꞈ awˬ pon yuˬ tawˆ leh taˇ piˇ loˬ. Laꞈ sheh chehˇ leh kuˬ chehˇ ve, lawˬ caˇ lawˬ leh ve chaw hui, naˬ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, dawˇ law kuiˬ te g'uˇ suhˍ pon, awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ shonˇ tcuh. Nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, naˬ hoꞈ hk'aw awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ tuˬ, coˇ caˇ ve hk'aw yawˇ k'o chiˇ aꞈ lawˬ. shaꞈ teꞈ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ law kuiˬ tehꞈ g'uˇ suhˍ pon, awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ sho tcuh. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ nawˬ shiˍ k'o, loˍ ve chaw htaꞈ g'a piˇ leh, naˬ hoꞈ hk'aw awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ tuˬ, coˇ caˇ ve hk'aw yawˇ k'oˆ chiˇ aꞈ